सातचांद ब्लॉक के अंतर्गत गगनचंद्र गांव के एक बुजुर्ग विधवा महिला तनिका त्रिपुरा पिछले 3 साल से मुंह और पेट में गंभीर बीमारी से जूझ रही है। जंगल के सब्जी बेच के वो अपना गुजारा करती है। उसने बीमारी के चलते अपने हाथ में जितना पैसा है उसी से इलाज करवाया था, लेकिन फिर से ये बीमारी उभरने लगी है। फिलहाल उसे कौन सा बीमारी है, इसका कुछ पता नहीं चला। तनिका त्रिपुरा जिंदगी और मौत से जूझ रही है, जिसे जनता की मदद की बेहद जरूरत है। Mai le chanani muchungo. Chakhe tongya ang bo. Oh, mane mai chai bo obisi mai habya. Sa nwng hospital rok no tei nwng hospital rok tei naijakha doctor rok? Hai? Doctor rok tei thai naijakha? Oni naijakya kho. Oni naijakya kho? Bukhukni rok naijakha de? O bukhuk je tong tongmani. Naijak bukhukni le. Doctor rok tamo rw hwn bono? Iro hwn saya, bithi swi rw. Bithi sakalai hraio de? Hai? Bithi sakalai hamo de? Kwlwgwi tong khe. Kwlwgo? Bithi paikhala aro to kago ni? Oh, aro kago. Nini mung tamo le? Tonika Tripura. Nini mung kisa sala? Tonika. Tonika Tripura. Lai para le? Gogon Chandra para. Para ni mung sama de? Gogon Chandra para. Arin sadi ba. Ai, bo block andro klai? Sachana RD block.